welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 3 of Last Twilight. Last episode we saw Mhok trying to adjust to his new caretaker role for Day. It proved to be simultaneously easier than expected but also harder. I think when it came to his own issues it got quite difficult in that one scenario, but considering Day said that he didn't think Mhok would last a week, I thought he was going to make it a lot more difficult for him. But I suppose in the past just being himself has been difficult enough for caretakers, so that's why he assumed that. Mhok was trying his best to bring him out of his room and he actually succeeded in doing that, but then night brought over friends and it seems that no one knew what happened to Day. They spun this story of him going off to the US and that's where he's been this past year. So when they walked in he really freaked out and ran back to his room on his own, and then he locked himself in there, and Mhok's anxiety surrounding his sister's death really struck a chord there and he thought that Day was going to kill himself essentially, but he was just taking a bath, and so Mhok walked in there, bust the door open, and Day was just standing there naked, not really knowing what to do. That was a really difficult watch, probably the most uncomfortable scene, because it's such a helpless situation. If you think about any person having someone bust into their room and seeing them naked, it's an invasion of privacy, isn't it? Let alone being someone who can't see very well. He didn't know who it was, he didn't exactly know where the towel was to cover himself up. He was more than valid to fire Mhok in that situation, and I think even Mhok knew that because he didn't really put up a fight for it. But what makes it so much better is that Mhok really wanted to understand Day's situation, because Day had that breakdown where he said no one can understand what I'm going through, saying that he would trade his family and his rich life for his sight back. Mhok didn't say anything in response to that, but we know that he's lost his whole family, so there's a chance that he would actually give up his sight in order to have a comfortable life in terms of money and his family back, because you don't really know what you've got until you lose it. We all want different things because we've all lost different things. After he was fired, Mhok really tried to put himself in Day's shoes and understand where he was coming from, and he blindfolded himself in a public place and spent the past 24 hours living life as a blind person. And he said today that he understood what he meant now, how people stare at you but you don't really know what they're thinking, how self-conscious you feel, and so they allowed him to come back as his caretaker. I think as well because he realises that Mhok gave him more freedom than he's had in the whole past year, so he wants that back. I really loved that scene at the end of the episode where they got little Day, the fish, a friend, and Mhok has named it Big Mhok. I don't know if Day is going to be sticking with that name, but for now we'll keep it that way until I'm told otherwise, because I really love that. So both the fishies have a friend and Day also has a friend. Oh, it was so perfect. I loved it. And Day's little shy smile as well. Perfection. ใครอ่ะอ๋อผมเองคนที่มาเป็นพี่เลี้ยงดูแลคุณน่ะใช้ชาร์จมือถืออยู่ไหนเอาไปจากห้องผมเอาไปให้เวลาตัวเองหน่อยการอยู่กับคนตาดีอ่ะมันไม่ง่ายมันเป็นไงหรอภาพที่คุณเห็นอ่ะถ้าใกล้ๆเนี่ยก็พอเห็นลางใกล้แค่ไหนคืบหนึ่งอ้าวเดกลับอเมริกาตอนไหนอะเฮ้ยคุณกูไม่รู้มึงจะลงมาอย่างนั้นคุณก็มีเงินมีบ้านมีครอบครัวที่เขาเป็นห่วงคุณอ่ะเงินแลกกันไหมล่ะเอาตาคุณมาแล้วของทุกอย่างของผมไปอยู่ๆมันก็เอาผ้ามาปิดตาแล้วก็มากินมานอนอยู่ที่เนี่ยอยากตาบอดเหรอผมแค่อยากเข้าใจอ่ะคิดว่าทำแค่เนี้ยเราจะเข้าใจผมแล้วไม่เอาแล้วนะเนน้อย Oh, he's wearing the slippers. หายแล้วก็บอกแล้วว่าไม่เป็นไรแผลแค่นี้เองเป็นไงใส่สบายปะก็งั้นแหละ Why is it so hard to give him a compliment, doesn't he? โอ้ดีแผลก็จีขึ้นมา
Oh, what such a small wound, huh? โอ้ย มันสำออยยังเลยเว้ยโอ้ร้อนด้วยเนี่ยขับเลย เฮ้ย ตื่นเลย ไหนบอกว่าผมอยู่เกินอาทิตย์อ่ะ จะยอมมาทำไง เฮ้ย What Tell me to is warm the way. he trying to get him to do? ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว My โอเค guess ลุก is แล้วลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว go outside, ลุก maybe? แล้วลุกแล้วโอเคโอเคโอเค ไม่เจ็บหรอ หายก็ดี เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย อันไหนไม่ใช้คุณก็ทิ้งนะ Oh, clean his room. Then that is so valid. Oh, เฮ้ย นี่มันสายชาร์จมือถือนี่ อ่ะ อันนี้เองเหรอ อันนี้แหละ อันนี้คุณใช้บ่อย มันเอาไว้บนสุด I hate organizing my room. But then it is the best Anila. feeling once it is organized and you know where everything อันนี้ is. หูฟัง ใช่ไว้ไหนดี ไว้ชั้นสอง จำเองนะ ต่อไปเรามาจัดเสื้อผ้ากัน เราไล่สี เวลาคุณหาเนี่ยจะได้หายง่าย Oh, wow, he's really thinking everything เฮีย through. เฮีย Oh, คุณแน่ใจนะว่าเป็นนักแบดไม่ใช่ในแบบ เสื้อผ้าเต็มตู้ขนาดเนี้ย ผมชอบแต่งตัวไหม อ๋อเหรอชอบแต่งตัวเหรอเวลาอยู่กับผมคุณไม่เห็นแต่งเลย แต่งอะไรก็ไม่รู้ แล้วทำไมต้องแต่งให้ดูด้วยอ่ะ อะไรวะพร้อมไหมเราจะมาสอบกันใส่ชาร์จโทรศัพท์ต้องครับหูฟัง นี่ oh, he looks so มันทำโค้ง happy. คุณ ฟังได้เหมือนกันนั่นแหละ ฟังได้ใส่ได้ไหมล่ะ You'll give yourself hearing ได้ damage. ยินเหมือนกันนั่นแหละ แว่นดำไหนหาเจอปะเนี่ยอะไรทำไร เอ้ยแว่นใครอ่ะ แว่นผมใส่มาทำงาน ไหน ขอดูดิ เฮ้ยนี่แว่นผมปะเนี่ย แว่นผม เอ้ย โอ้โห อยากเซาซีโอ้โห นี่แว่นผม แน่ใจเปล่า โอ้โห แน่ใจเลยนี่ไง เก่งนะเนี่ย แน่นอนอยู่แล้ว คุณเสื้อสีเขียวผมวางไว้ชั้น 4 นะ โอเค It shows how close they are that they're able to tease each other like this. I feel like you'd never do that unless you weren't comfortable with someone. น้องครับ ไม่ไหวอย่าฝืน พี่ครับ ไม่ถาม อย่ายุ่ง That's a very tight top. นั่นมือผม โอ้โทษ เสื้อแขนยาว สีครีม ไม่ใช่อ่ะ ผมว่าเสื้อสีขาวลายการ์ตูน ถ้าผมผิดผมไม่ถีบเลย มาเองเงียบแบบเนี้ยไอทีบตรงไหนดีอ่ะ ใจเย็นไอ้หนุ่ม เก็บไป นี่แค่ซ้อม รอบ With ต่อ the ไปพี่ slipper ค่อย on, เอา it จริง shouldn't hurt that much. มาเลย รอเลยไปยังอ่ะ ใจเย็นดิ เฮ้ย น่าสนใจ What on earth is that? นี่ คุณมีชุดอวกาศด้วยเหรอ It's one of those Yeah. inflatable things. แน่ใจนะว่าชุดผมอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ Don't มันชุดแฟนซีได dinosaur. โนเสาร์อ่ะ What's the history behind that? มันมี 2 ตัวด้วย อารมณ์ไหนของคุณมาเนี่ย อ๋อ นี่มันชุดปาร์ตี้ชมรมแบบติมย้อนยุคอ่ะ ย้อนไกลจริง So far back. คุณจะใส่ได้เปล่าก็ไม่รู้ ได้ไม่ได้อะเดี๋ยวก็รู้ ใส่ได้ปะคุณ Oh my god. ยัง
ใส่ได้ The fact that Mhok is supposed to be ไม่ portrayed มันได้ as ฟีลแบบ like นี้ bad boy criminal. Look at him. เอาใจยัง Time for you to put yours on as well, then, Day. โดนถีบเลย ถึงผมจะมองไม่เห็นน่ะ แต่ผมก็จำได้เหอะว่าชุดนี้มันหาแค่ไหนเนี่ย เหรอแล้วอยากฮากว่านี้ไหม เฮ้ย มาเร็ว คุณบันไดโทษบันไดบันไดบันไดมาบันไดอีกท่านหนึ่ง Oh my god. They look เห็นมาเร็ว ridiculous. มาเร็วโอ้ยเห็นอะไรล่ะที่บ้านตัวเองไม่มีใครเห็นหรอก อยู่หน้าบ้านแล้วนะ ทำไม พร้อมนะ เพราะอะไร 1 2 3 คุณอยู่ไหน เอ้ย อยู่ไหนคุณออกมาเลย Oh my god. It's like one of those depth perception games. แก้หัวยังไม่ได้แง้มเลย It's going to be interesting when it comes to the more romantic nature of the show because he technically does work for him, doesn't he? So there's kind of an issue with crossing that line. I wonder how they'll navigate that because I don't think he can continue working for him in a relationship. They look so happy. I want to see a little bit as to what he's like without Mhok around now. Like, โอ้ยเหนื่อย do แล้ว his family see a difference in him lately? เป็นไง เหนื่อยดิ ดีว่ะ ไม่ได้เหนื่อยแบบนี้มานานแล้วอ่ะ You can still have fun with the same things you had fun with before. ได้ดิ อันนี้นี่ ถ่ายรูปไว้หน่อย พี่วอนบอกว่าให้ถ่ายเก็บไว้ เผื่อวันไหนได้ตามา จะได้ย้อนกลับมาดู Still ไป maintaining ย้อนกลั that บมาดู hope. หน้าผมปะ โอ้พอเลย ผมถ่ายคนเดียวดีกว่า No. เฮ้ยล้อเล่นนะมาผมถ่ายให้เก๊กได้เลยอยู่หน้ากล้องแล้ว ในกล้องอะโอเค มา มา1 2 3 1 2 3 Oh, he's so cute. เป็นไง ผมรอปะ ได้สวยเลย Oh. อากาศร้อนจัง Send to myself. Is this his awakening that yes, he is actually really handsome? คุณ ฮะ เต้มา รีบพาผมขึ้นห้องเร็วเต้มา เฮ้ยใจเย็นดิ คุณให้เขาเห็นผมในสภาพนี้ก็คุณ ไป Why not? บันได He looks funnier from the back though. โอ้ยทำไมรถติดจังเลยเนี่ย ไนท์เดี๋ยวขอน้ำให้แม่แก้วนึงนะ ได้ไหม อ้าวเดลงมาข้างล่างทำไมอะลูกอืมอืม สวัสดีครับแม่ แล้วจะเอาอะไรทำไมไม่ให้หมอเขาหยิบให้อ่ะ Because he can พ come อดี up his เดี๋ยวนี้เดย์ลงไปกินข้างล่างแล้วอ่ะ
กินที่ห้องแล้วมนต์มันขึ้นน่ะ Wow. เดี๋ยวเขาผ่านเหตุการณ์เอาตอนไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมหยิบเอง She clearly looks. Oh, he said he'll get it himself. Oh my god. She clearly looks happy that he's downstairs eating now. But I hate that the first thing she says is, why didn't you just ask Mhok to get it for you? Like, how does she not see that he needs to be able to do things by himself? You can't treat people like they're babies forever. There's being sympathetic towards his predicament, but then there's also complete overprotection. Like she goes way too far with it. And I think as well, making Knight be the one to do everything for him when she's not there as it was before, it seems, is also unfair on him, because you know, that's Knight's life as well that's being put on hold to look after his brother when Day should be able to do a lot of day-to-day things by himself. I really hope we get to a point where we can see Day like just doing these things as if they are completely normal, because that is how it should be. Like, just because you've lost your sight, it doesn't mean you can't walk around in your own house. Night is shook too. ไปกินจ้ะ นั่งก่อน That's the thing, while it may take a little bit longer, like 10 seconds longer maybe, he can do it. And that's so good. Oh, that looks disgusting though. I hate like condiments and things. Proud mum moment. แม่นายไปทำเรื่องดรอปเรียนให้เดย์มาแล้วนะ แต่ว่าอาจารย์บอกว่าเขาไม่เซ็นให้เดย์ไม่ไปเอง เหรอ แล้วเมื่อไหร่ดีอะเดย์ แม่ก็รู้ว่าเดย์ไม่อยากไป ทำไมอะลูก แป๊บเดียวเองนะ เดี๋ยวแม่พาไป ไม่เอา เดย์แต่ถ้าเดย์ไม่ไปอะก็เท่ากับว่าที่เดย์เรียนมามันสูญเปล่าหมดเลยนะลูก ไปเถอะนะ เดี๋ยวแม่พาไป ทำไงอะแม่ ทำอย่างกับว่าดรอปไปแล้วจะได้กลับไปเรียนอะ You สุด can ท้ายเดย์ก็ though. ต้องอยู่ในสภาพนี้ไปอีกนาน It doesn't mean you can't study still. เดย์ไปไหนอะลูก เดย์ก็มากินข้าวก่อนสิลูก เดย์อย่าเพิ่งไปมากินข้าวก่อน เดย์ It seems that she really stresses him out. He didn't want her to see him acting silly in a dinosaur costume, and now she's stressed him out with this, so he's leaving. I agree with her on that one though. I do think that they should apply for the withhold of study or whatever it was, because it means that his spot is still open for him to go back rather than just quitting completely, because who knows how he's going to feel, you know, 6 months down the line, a year down the line. He might want to go back and have major regret about not having that chance. I think they are right to try and push him into asking for this, because giving up completely is never an option in my book. คุณผมเอง ผมเห็นโทรศัพท์คุณแล้วนะ ที่คุณไม่อยากไปเนี่ย เพราะคุณไม่อยากไปเจอเพื่อนใช่ปะ Oh, that's what he was looking at. What? Wow. เฮ้ยทำไมคุณไม่ยอมติดต่อเพื่อนบ้างอะผมว่าเขาอยากเจอคุณนะ เพื่อนผมที่มหาลัยเนี่ย เวลากินข้าวด้วยกัน เราก็จะหารเท่ากันหมด จนมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนผมบ้านมันล้มละลาย
หลังจากนั้น พวกเราก็สงสารมัน แล้วก็ไม่ยอมให้มันหารด้วยอีกเลย You don't want the pity. ผมก็แค่ ไม่อยากเป็นแบบมันว่ะ Why do you think that empathy is an important part of human ถ้าเป็นเพื่อน nature? กันจริงเนี่ย ไม่จำต้องกลัวอะไรวะ But if they end up treating him แต่มึงก็ anything น่า like จะเข้า how ใจ his น้อง family ที่สุดแล้ว does, วะ I'd understand. ทำไมอ่ะ ก็ตอนมึงอยู่ในคุกเนี่ย มีเพื่อนไปเยี่ยมมึงสักคนไหมล่ะ They not. But they were involved in the fight. ก็มีแค่มึงอ่ะ ก็เด็แถมมึงยังเสือกบอกเลิกกูต่อหน้าผู้คุมอีกนะ ใจมึงนี่ได้จริงๆไอ้หมอก My gosh. ไม่รู้ดิ ตอนนั้นกูก็แค่กลัวมั้ง กูรู้สึกว่าชีวิตตัวเองแม่งไร้ค่า มีแต่สายตาดูถูกอ่ะ กูเลยไม่อยากลากใครลงมาด้วย Oh. มาแล้ว คนอย่างเยอะ Thankfully, she remained his friend and กู knew ก็ he เลย was ได้ a ขึ้น good สวรรค์กับพี่ person. เขานี่ไง ถือไม่ได้แค่2 แก้วอ่ะโทษที พี่แกงเหลี่ยมนี้มันยากอ่ะ แทงให้หนูหน่อยดิ ได้เลยตัวเองดูเขานะ ได้ หวานจนกูจะอ้วก เอ้า คนเขารักกัน โอ้ยเยี่ยพอใจ มึงพาแฟนมาได้แต่มึงอยากให้แฟนเล่นดิวะ มึงขี้โกงอ่ะ อะไร ใครโกง ฮะ ผัวเมียเนี่ย เขาเรียกว่าคนเดียวกันเว้ย คนเดียวเฮียอะไร Are you engaged? เนี่ย Oh my god. เฮีย Wow. ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงเนี่ยไม่เห็นบอกกูเลย ยังไม่ออฟฟิเชียล กูขอเก็บตังค์อีกนิดนึง ไว้เดี๋ยวกูพร้อมเมื่อไหร่เนี่ย กูแจกการ์ดให้มึงคนแรกเลยเก็บปะ That's fast, isn't it? เดี๋ยว It must have been going out for less than a year. เฮ้ย เสียตังค์อีกแล้ว Oh no. This is how episode 1 คน started. ที่สองเขาค่างานนะจ๊ะ คุณผมเอง เข้าเช้าได้แล้วนะ Oh no, what's up with him today? เฮ้ยทำไมใส่ชุดเนี้ย ผมจะไปลาออกให้มันจบ Oh ๆ จะได้ไม่ต้อง no. คุยเรื่องนี้อีก You imagine, hopefully cool. the whoever he speaks to, the university worker, hopefully they do the same thing as the mechanic guy when Mhok said just sell the car in, you know, a rash mood. But the mechanic clearly knew about his whole situation, so he was like, I'm gonna hold on to it for you. So hopefully when Day goes to quit, the university person is like, I understand your situation, so I'm gonna hold it for you. ช่วยอะไรหน่อยดิ ได้ ถ่ายรูปใช่ปะ เปล่าอ่ะ Take him there. ช่วย Oh, มองเข้ามานิดนึง oh, intimacy. Okay. รู้สึกเก่งๆนะ ไหนว่าเป็นเด็กช่างทำได้ทุกอย่างไง ก็ถ้ามันได้ทำอ่ะ มันก็ทำได้หมดนั่นแหละ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะชอบหรือเปล่าแค่นั้นแหละโหโคตรเอาเลยว่ะ ชอบไหม ผมไม่เห็นน่ะ ต้องถามคุณน่ะ ชอบเปล่า ก็พอได้ พอ Oh. ได้เองเหรอ He's literally just stroking his hair at this point. ตอนแม่คุณจ้างผมอะไม่เห็นบอกผมเลยว่าต้องมาทำผมคุณด้วยไปเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอ Yeah, but now it looks completely different. Now it just looks like it's been combed to one side, whereas before it looked all proper swept back 50s James Dean look. เ
าศใสๆแต่ช่างไม่ชินเลยครับ คุณขอแว่นดำหน่อย Disguise. เราต้องไปตึกไหนนะ ตึกอธิการบดีอะ เนี่ยอยู่ข้างหน้า ตึกนี้แหละ ไปเลยไหม บันไดนะ เป็นไงบ้างเดย์หายไปนานใช่ไหมได้ข่าววันนี้จะดรอปเรียนแล้วจะไปเอาดีทางแบดอย่างเดียวเลยเหรอ Oh. Oh, were they gonna lie to him ผมมาลาออก completely? ครับอาจารย์ I'm not here for that. ผมกำลังจะตาบอดครับ ตอนแรกผมคิดว่า เดี๋ยวก็คงจะหายแต่ตอนนี้ คงต้องรอตาใหม่อย่างเดียวครับ อาจารย์เสียใจด้วยนะ ว่าแล้วเชียวคนอย่างนายคงไม่หายไปดื้อๆถ้าไม่มีเรื่องจำเป็น อาจารย์จะยอมเซ็นให้แล้วใช่ไหมครับ ได้ เดี๋ยวผมเซ็นให้ แต่ผมอนุญาตให้แค่ดรอปเท่านั้นนะ Yes. แต่ผมยังไม่รู้นะครับว่า ผมจะผ่าเมื่อไหร่อะครับ ก็เพราะว่านายไม่รู้ไง มันอาจจะหมายถึงพรุ่งนี้ก็ได้ ถูกไหม ใครจะไปรู้ แต่ว่าอาจารย์ครับ เด You also They're fun, can go aren't they? back even if you can't see. อาจารย์ขอเล่าเรื่องอะไรให้เดฟฟังสักเรื่องได้ไหม เดรู้ไหมว่า อาจารย์ก็เพิ่งไปตรวจเจอก้อนเนื้อในตับมาเหมือนกัน คนเราต้องอยู่ด้วยความหวังนะเดงั้นเอางี้ เดกับอาจารย์ เรามาลุ้นไปด้วยกัน โอเคไหม Oh my gosh. ก็ได้ครับอาจารย์ บันไดนะ อีก2 There's ขั้น something about supportive teachers that just hits different. Like that hits me more than the mechanic scene did. I think because everyone, well, unless you're homeschooled, of course, but most people have had teachers and the majority of them aren't very supportive or nice, at least in my experience. There's only one teacher that I ever felt comfortable enough to actually like speak on a personal level with, and when you find that teacher that really gives you a chance and roots for you, it's such a nice feeling, which is why whenever there's like a really supportive teacher in a show, I instantly stand them, because teaching is a very difficult job, and I understand why some teachers are grouchy and don't like to get like involved and help students and things like that, but like when students need support, the ones that are there are honestly real ones. Him opening up about his own situation as well, that he's also ill and that they're going to fight this together, man. He's not allowing Day to give up. ไหนๆก็ Another มาหา person ลัยกู looking แล้ว out for him. พาผมทัวร์หน่อยดิ They're 100% gonna run into someone if they do, so ผ please. มมีที่หนึ่งอยากไปอะ The library. คุณหาอะไรอะ ผมหาหนังสือเล่มหนึ่งอยู่อะคุณไปถามให้หน่อยดิ เอาทำไมไม่ไปถามเอง คุณจะได้คุยกันรู้เรื่องไง They'll recognize him probably. ไปถามให้หน่อยนะ โอ้ยเลิกโคตรเลท เฮ้ย เลย อีจีงานโค้ชเอกมึงไปปะ ไม่รู้ว่าเขาก็ไปกันทั้งชมรมแบดนะมึง แล้วเอากลับไปปะ เออ ไม่รู้มันอ่ะ ทางนั้นก็ไปแดกข้าวดีกว่ากูหิวละ เลิกโคตรช้า
see the body of a man crouching down there. ไปแล้ว Oh, it's so sad that he doesn't want to get back in contact with them because of pity. ผมเข้าใจละเดี๋ยวผมไปถามให้ อยากได้เล่มไหน มันเป็นหนังสือนิยายอะชื่อ Last Twilight Ah, they จน said กว่า the แสงสุด show ท้ายจะหายไป title. Until the last light goes Last out. Twilight. Oh, that sounds gut-wrenching. Let's not read that. รอนี่นะ Is it actually going to be the last Twilight novel? Because I believe there is a novel, isn't there? สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ ผมมาหาหนังสือที่ชื่อว่าลัดทอยไลท์ครับ ไม่มีนะคะ ขอบคุณครับ Is that what he was looking for in the Shining Society library as well in episode 1? คุณไม่มีว่ะสงสัยหนังสือหายากมั้ง Look how happy he looked just flicking through that book then. คุณไม่มีว่ะ สงสัยหนังสือหายากมั้ง เหรอ อืม ไม่เป็นไรคุณ Any guesses for what the book's about? ชอบอ่านหนังสือขนาดนั้นเลยเหรอ ชอบสิ ผมเป็นเด็กวารสารเนี่ยก็อ่านหนังสือเยอะเป็นปกติอยู่แล้วอะ I immediately would have assumed he was a จริง sport major. ผมเคยมีความคิดอยากจะเปิดร้านหนังสือเล็กๆของตัวเองด้วย แต่ก็ It's like he's lost all hope for the future besides the eye transplant. Still holds out hope for that, but just no hope of living a normal life without his sight. คุณชอบเรื่องไหน เดี๋ยวผมไปยืมให้ โอ้ยไม่เป็นไรอะผมไม่เคยชอบให้ใครอ่านให้ฟังเท่าไหร่อะมันไม่ได้ฟิล เอ้าแล้วที่คุณสั่งให้ผมอ่านให้ฟังวันนั้นน่ะคือคุณชอบฟังเสียงผมว่างั้น เปล่าคุณรู้อะไรปะตั้งแต่ผมตาบอดเนี่ยผมก็เหมือนมีพลังวิเศษ แค่ฟังเสียงเนี่ยก็รู้แล้วว่าคุณเป็นคนยังไง Okay. Well, you gave him more of a chance than anyone else ever has, so maybe I believe that. Oh, shut up, Dave! ชัดไหม ชัดครับเจ้านาย คุณขวามือยังมีตู้กดน้ำปะ มี อยู่น้ำเหรอ ตู้กดน้ำประจำผมอะ You have a favourite Yeah, vending what, man? machine. ถึงแล้ Interesting. ว ตลกแหละผมมองไม่เห็นจะกดยังไงอะ เฮ้ย ไม่เห็นเป็นไรเลย ได้ลงกล่องสุ่มดีออก มา เดี๋ยวผมเลี้ยงคุณเองดูเลย Oh, I know what he's gonna get. Oh, is she honey lemon? Or maybe he'll go for the grape. I'm so intrigued to try this. I think I'll hate it though. I'm not really a tea ถ้าอยากรู้ person. เนี่ย คุณก็ดมเอาเองสิ It's the lumps in it, I think, that really gets me interested. Because they drink and you can see like lumps in it. นี่แหละ รสชาติที่คิดถึง อย่างน้อยวันนี้ก็มีอะไรดี คุณทำไมคุณถึงอยากได้หนังสือเล่มนั้นนะ ๆพี่โอนเขาแนะนำอะเขาบอกว่าเหมาะกับผมดีอะยังไงชาติเนี้ย ก็ต้องหามาอ่านให้ได้
รู้จักร้านหนังสือเก่าร้านหนึ่งเขามีหนังสือทุกเล่มในประเทศนี้เลยเว้ยสนใจปะอยู่ใจรู้จักเอง จะรู้จักเลยเหรอ เฮ้ยไหนๆคุณก็ออกมาแล้วอ่ะมีผมอยู่ด้วย Venture in กลัว the อะไร big วะ bad world. เอาไงสนเปล่า ถ้าไม่มีล่ะ น่าดู Yay. ไปไหม ไปดิ It's so funny how he never just says yes or no. He has to make it into a threat or insult of some kind. จออยู่นี่คุณ นี่เหรอ เออ อันนี้ปะ ไม่รู้ดูเองดิ เอ้ย ได้แล้ว อันนี้อะ หยอดเลยคุณข้างหน้าเป็นบันไดเลื่อนนะ Oh, it's a train ride away. Okay. It's far. 3 2 1 9 แท็กซี่ก็จบแล้ว โอ้โหคุณทำอยู่กับไม่รู้จักซี่ในกรุงเทพแกนบดครับไปไม่ได้ครับ ส่งรถครับ มาทางเนี้ยเวิร์กสุดแล้ว อยู่รถไฟแล้ว The promo for Oishi behind them. It's relentless. ไปไหน ขอพี่นายปุ่นหนึ่ง ไม่เป็นไรมีตาจะไม่ดีแต่ขายยังดีอยู่ถ้าอยู่ใกล้ๆผมไว้อะพอแล้ว Oh, he said that genuinely. No จะได้รู้ insults เล or ยว่า anything. คุณอยู่ไหนเนี่ย เจ๊ เราถึงแล้ว It's วะ funny going from like Cooking Crush and Last Twilight, the two shows I'm watching at the moment. In Last Twilight, there's so much touching because that's one of their main forms of communication. Like, that's Day's way of knowing that Mhok is there by touching him. And there's a lot of like lingering touches, which is really sweet. And then on the other hand, we have Cooking Crush, where one of the characters doesn't like being touched, so they're like staying away from each other. So it's such a funny contrast. เดี๋ยวดูให้นะ มีคนใส่กางเกงลายช้าง แล้วก็ร้านเต็มไปหมดเลย ใช่ ถึงจะรู้จักละ Those are the telltale signs, are they? He's so excitable. คุณบันไดนะเราด้านขวาเขาขายกางเกงยีนกางเกงขาสั้น สนใจปะ ผมอยากดูเสื้อ ดูเสื้อ More shirts. You have loads. ไปไหมบันไดนี่ผมว่าเรานี้เหมาะคุณนะ ไหน What, the Hawaiian shirts? วันนี้ซื้อ1 แถม 1จ้ะ โอ้โหทำหน้าอย่างคนไม่เคยซื้อเสื้อผ้า แต่ตั้งแต่เป็นแบบเนี้ยก็ไม่เคยซื้อเลยอะแต่ผมว่าอันนี้สวยวะ I don't like the yellow writing on that bold pink. คุณ ผมว่าตัวเนี้ยเหมาะคุณนี้นะ สีเรียบๆผ้าบางๆ ใส่อยู่บ้านสบาย Are you joking? นี่คุณแกล้งผมปะเนี่ย คำว่าคนเฮียที่พูดไปเมื่อกี้ไม่ได้พูดเล่นนะ Valid. โอ้เซ็งเลยว่ะ รู้ได้ไงเนี่ย โอ้โห นี่ ดูนี่ สีสดขนาดเนี้ย
มองจากดาวของคานงู Oh, เล the ย pink is not the problem ใคร for จะบ้า me. ใส่เอาไปเก็บเลย เฮ้ยแต่มันสวยจริงๆเว้ย อยากให้ลอง มีเอาอะ เฮ้ยคุณไปลองก่อนมันสวยจริง And Yeah, before I someone got comes in like Come on, have wearing it or something and shady it so hard. นี่ครั้งแรกเลยเนี่ย ที่ผมมาห้องลองเสื้อคนอื่นเนี่ย เราคิดว่าผมเคยอ่ะอ่ะปากหน่อย Why are they so close? It's giving Sam Ray vibes. นี่คุณ ถูกด้านวะเนี่ย ถูกแล้ว I wouldn't put it past him not to put it on the right side, to be honest. นี่เป็นไง Oh, that's so Yeah. funny. คุณแน่ใจเหรอว่าจะเอาตัวเนี้ย I really like it. คือลายมัน อ๋อ คนขายเขาบอกผมแล้วทำไมอ่ะ ผมว่าก็เข้ากับผมดีนะ ไม่ดีหรอ ก็ดี งั้นเอา It's ตัวนี้แห almost ละ like his first step at not being ashamed of it either, though, because that really tells the world that you are blind, doesn't it? ปักหน่อยดิ มาคุณ เดี๋ยวผมช่วย Mhok is flustered. Again, the touch is really intimate, isn't it? คุณผมใส่เสื้อตัวเมื่อกี้ดีกว่า Do you want an excuse for him to undress you again, huh? ได้ดิ I like that last one. คุณ เสื้อมัน1 แถม 1อ่ะ งั้นในตัวผมขอนะ ได้ดิ แต่ผมเลือกให้นะ โอเค Is he gonna choose the pink one? ดูดียังเนี่ย ดีแล้ว คุณ เสื้อสีชมพูเป็นนมใหญ่ๆ ให้มึงไปใส่ เดี๋ยวรู้แหละ That's karma coming right round for you there. เสียลูกแบดผมหมด อ้าวไอ้หมอกกลับมาขายเสื้อแล้วเหรอ สวัสดีเฮีย ไม่อยู่ร้านหนังสือแล้วนะ เฮีย ผมมาหาหนังสือเล่มหนึ่งว่ะ เป็นหนังสือนิยายอ่ะ ชื่ออะไรนะเด Last Twilight ครับ มีป่ะเฮีย Last Twilight เหรอ มีป่ะ I can't get over There Steve's won't be you letting him acting. out. How is he able to stay looking away from what he should be looking at, realistically? Like, I'm not one to make eye contact or anything, but if someone talks to me, I at least like look in their direction because I have vision, I can see. Whereas he's playing a visually impaired person and he's doing so well of not like focusing on one spot or looking at the person that's supposed to look at him. He's good at looking in the general direction, but not exactly in the right place because, you know, he's bound not to get it right every time. I really want to know about like the workshop behind this series because I think that's a really interesting one. There's a lot that he has to get right and he is nailing it so far. หายากนิดนึงอ่ะ กลับมาเอาใหม่ไหมเดี๋ยวเฮียเก็บไว้ให้ We came all the way here. We are not leaving this bookshop until we find it. ก็ได้ครับ No! Fight! Search for it! โอ้ย ไม่วันหลังเฮีย เอาวันเนี้ย ไม่เจอ Yes! ไม่กลับเว้ย
เอ้า ไปเดย์เขาไปหากัน อยู่ไหนเฮียตรงไหน วันนี้เลยเหรอ เดี๋ยวผมไปหาเลย Mhok really is enforcing that never give up mentality. I love it. ไหนสุดนะ ไปเดี๋ยวเฮียช่วยหาไปค่อยๆเดินหมอกเจอไหมหมอก ยังอ่ะเฮีย คุณพอจะรู้ไหมว่าหนังสือหน้าตาเป็นไงอ่ะ พี่อ้นบอกว่าหน้าปกมันเป็นรูปพระอาทิตย์ตกดินอ่ะ อ๋อ โอเค Sounds like my kind of book. ดูได้เลยนะครับตามสบายเลยนะครับชอบเล่มไหนบอกเฮียเลยนะ He did have it! Oh my god! เล่มนี้ก็ดีครับลองเบสเซลเลอร์เลยที่จะกินไปก่อน Stop! Oh my god.ผมว่าเล่มนี้แหละ เหรอ ไหน เดี๋ยวแล้วเหรอ สวายไลท์เฮ้ย จริงด้วย ไหนเฮียขอดูหน่อยสิใช่เนี่ยเล่มนี้แหละเก่งนะเราอ่ะบอกไอ้น้อง Oh, so nice! อ้าวชิบหายละ What? อีกเล่มเหรอเฮีย เปล่าแต่ว่าหน้าสุดท้ายมันหายไปอ่ะสงสัยเจ้าของเก่า I hate that. That almost symbolizes an open ending, which no. That is so nice. Small acts of kindness are just the best. Everyone should try and do something nice to someone today because that is such a simple thing. Like, he knew how much that would mean today to find that book. I'm sure he would have been happy if either of them had found it. But the day being the one to find it, because it shows that he can do it, you know? He was looking through the books and he was able to identify it. It's so good, guys. I love it so much. And Mhok, I just need to say, what a man. Like, he's so lovely. Dave's called him an arsehole, but we know he doesn't really mean it. And he is this bad boy, which we haven't really seen much of the bad in him, to be honest, because he is just so green flag all the way through, besides maybe that fighting scene at the beginning, but then he was trying to protect his friend. So is it even really that bad? And his friends were shit because he went to prison and none of them visited him. How rubbish is that? But anyway, he said in the scene with Poor Jai and her boyfriend that he felt like his life was worthless when he was in prison. And look at him now. Does he even realise what a difference he is making to Day's life? Like, Day has grown so much. Just from episode 1, we're only on episode 3 here, and Day is so much happier. He smiled so much this episode, it's the absolute best, but no smile was bigger than that smile right there when he found the book. He is making him so happy, and I feel like that is obviously his aim, because he never got to pull his sister out of the darkness, whereas he had a chance to do that with Day. I think that's why he's so hell-bent on it. That trauma from his sister killing herself really is like his driving force throughout life now, because no one should feel so low that they can do that to themselves. And I feel like Day would have reached that place had Mhok not stepped into his life, because he was so low before. He's not exactly, you know, up in the heavens now, but he is finding small joys in life, and that is all thanks to Mhok. And that's why I am intrigued to see how it goes later down the line when they are actually in a relationship, because I think it's quite a conflict of interest, Mhok still being his caretaker and them being in a relationship. It's a whole dynamic that can be quite troublesome. If they have to find a new one, that person is never going to live up to Mhok. We just have to hope that Day is in a much better place by then, that he doesn't, you know, drive them away or
maybe even that he doesn't need as much help, who knows. But yeah, I'm very intrigued as to how that whole thing is going to play out with Mhok's job and their love life. เจ้าของเก่าเขาทำขาดอะ Why on earth would you tear out the last page of แบ a บเนี้ย book? พวกผมก็ไม่รู้ตอนจบอะดิ That must mean it's a rubbish ending, actually. Maybe don't ไม่ read เป็นไร it. ผมเอาเล่มนี้แหละกว่าจะอ่านจบเนี่ย ก็หาเล่มใหม่ได้พอดี เอาจริงเหรอน้องอ่ะแล้วแต่น้องแล้วกันนี่นะ เท่าไหร่ครับเฮีย ปกติเฮีย350 บาทนะเล่มเนี้ย แต่เราเป็นเพื่อนหมอกเฮียขายราคาพิเศษเลย500แล้วกัน Oh my god. ตลกตายอะเฮีย นี่มันติดค่าเหล้าเฮียอยู่200อะ เฮ้ย เอานะมา300 ยังไงคุณเพื่อใส่สบายปะ สบายกว่าเยอะ คุณ ฮะ หมดยัง นี่คุณ ผมเปิดให้ละอ้าวงั้นเราไปซื้อน้ำไหม มีร้านน้ำอยู่ข้างหน้า คนเยอะไหมอะเหนื่อยแล้วอะ คุณเอางี้งั้นคุณลองตรงนี้เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำมาให้ ตรงนี้เหรอ โอเคป่ะมันมีร้านอยู่ตรงนี้มีฟุตบาทคนนิดเดียวโอเคเดี๋ยวผมรีบมาทั้งเนี่ยไปก่อน I don't like this. It's so close to the road. กินอะไรดีอะคืนเนี้ย พี่กินอะไรอ่ะ 2 ขวดไหม 2 ขวดจะดีเหรอคะพี่ คืนนี้พี่อยากกินอย่างอื่นมากกว่า Well, that doesn't sound like poor Jai to me. เฮ้ยพี่ ไหนวะ น้องสาวอ่ะ Oh my god, that's น้องสาว worse. เฮีย Shut เข้าใจ up. มึงรู้ป่ะพวกมึงเฮียขนาดเนี้ยปากดีนะมึง Wow, that's a bit far, isn't it? Don't rise to it, don't rise to it. Oh god, no. No. Don't do this, Mom. Oh my god. Oh no. Oh no. Oh! This is what I was scared of. Oh, now he's in the road and he doesn't even know. Someone help him, come on. Mhok. What an asshole. Someone take notice of the shirt. Come on. Oh my god, and I said in that first scene with Kang and poor Jai, Mhok said, oh, I've lost my money, and he gave it to him, and I said, oh god, that's how the first episode started, where he lost money and had to give it to his friends. And now it's really gone back to the first episode, hasn't it? Because it also started off with a big fight scene that landed him in jail. Hopefully we won't have the same outcome. It's so bad for poor Jai. They were engaged and he's cheated on her, but right now my imminent worry is Day, because Mhok seems to have forgotten about him. He let rage take over, and that shows that like he really isn't perfect as much as he is a green flag
character with the way he acts around Day. He's not a perfect human. He did let his anger take over way too much in that scenario. And I just really hope it doesn't lead to bad repercussions. Like if Day gets hurt or if he ends up going back to jail, he's probably at risk of that if it gets reported. But gosh, we'll see. คนมุงเต็มเลยพอแล้วพี่ เฮ้ยตอนทำไมหยุดเลยข้าวของพังหมดแล้วเนี่ย ใครจะจ่ายเนี่ย ใครจะรับผิดชอบ เป็นอะไรดีไหมพี่ พังหมดเลย พี่ ผมมีแค่นี้ว่ะโทษทีนะ Violence is never the answer. It only leads to bad things. เป็นไรหรือเปล่า เดี๋ยวทำงาน Oh, okay. Thank goodness. ตรงนี้ปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะคุณครับ คุณครับ He's moved. He can't have gone that far though. He dropped his phone. Oh, he has his phone. Is he on the same side of the road or the opposite side? It looked like the opposite to me. How far did he go? Oh, is he still walking? That's why. Oh god.คุณครับพอดีเพื่อนผม Oh my god, this fills me with anxiety just watching it. Oh. Those people crowding around you. None of them are Mhok though. Oh, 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 oh. คุณแม่คุณอยู่นี่ He put on the pink shirt. He said he could see that from a mile away. Oh. Oh, that was so the right thing to do. What a relief. My god. ครับผมครับไปไหนมาไปไหนมา ผมขอโทษเว้ยไม่เป็นไรนะผมอยู่นี่แล้ว โอเคไหม I'm worried though, that really wasn't a good look for him to get in a fight while he's on the job. Oh, day, stop. Don't blame him though. I hate that that was so scary because I'm here like he should be able to do things by himself and whatnot, but that was terrifying.
แม่นั่งรออยู่นะ Oh my god, he's got bruises on his face. ทำไมโทรไปไม่รับโทรศัพท์อ่ะ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เดย์เป็นอะไรเปล่าลูก ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาแล้วนะ เดย์แม่จะหาพี่เลี้ยงคนใหม่ให้ แม่ เมื่อเช้าเดย์ไปดรอปมา แล้วที่กลับมาช้าเนี่ยเพราะเดย์ขอให้เขาพาไปซื้อหนังสือต่อที่จตุจักร He's taking the rap for แล้วเดย์ that, รู้หรือเปล่า but he doesn't ว่าสภาพ know. เขาตอนเนี้ย เหมือนเพิ่งไปมีเรื่องกับใครมา พอดีระหว่างทางผมเจอเพื่อน ก็เลยมีเรื่องกันนิดหน่อยครับ นิดหน่อยเหรอ เธอไม่คิดเหรอว่าก่อนหน้าเธอมาทำงานที่เนี่ย ฉันเช็คประวัติเธอมาแล้วว่าเธอทำอะไรมาบ้าง ต้องให้ฉันเล่าให้ฟังไหม แม่ อะไรอะไรอีกเนี่ย ผมเคยติดคุกข้อหาทำร้ายร่างกาย เรื่องอะไรมันเกี่ยวอะไรกับการดูแลผมนะเดย์ไม่เห็นหรอกนะว่าสภาพเขาเป็นยังไงเดย์เห็นแค่ที่ผ่านมา เขาเป็นคนเดียวที่ไม่สงสารเดย์ไม่ได้ทำให้เดย์รู้สึกว่าเดย์เป็นคนพิการเหมือนพี่เลี้ยงคนอื่นที่แม่หามาไม่เข้าใจเลยคุณพาผมกลับห้องหน่อย I love that Day stands his ground on this. Oh my goodness. It's so important because Day is the only person that can't judge him based on his looks, and that's what he's been judged for forever, basically. He struggled getting jobs because of that, and Day, the one person that couldn't see him physically, was the one that gave him a job. And it still stands because Mhok looked so shocked that Day just stood up for him then, even despite what happened to Day. Like, there was that scary incident which could have affected things, but Day knows how he feels, and he knows that Mhok's actions are so genuine and so freeing and mean more to him than anything else could. He may have a troubled past, but his actions towards him show his true character. You can judge someone based on the things they've done, you can judge someone based on their looks, but at the end of the day, it's how you treat people that counts. And what Day knows is how Mhok has treated him, and he has treated him like an absolute king. He had a misstep today, and it really was a bad one. At the end of it all, I think this was one of Day's better days. He spent time in the world with other humans today, which is something I don't think he's done properly for a year now. So happy that he doesn't let his mum rule the roost when it comes to this, because the caretaker is going to be spending all day every day with Day. It all depends on who he's comfortable with. It's not up to her to pick and choose based on what she thinks looks the best, because not everyone knows how to handle the job with proper care. And while Mhok has made a few missteps, he's always made it right because he genuinely does care about him. Mẹ, ถ้าไม่นับเรื่องวันนี้อ่ะนายว่าเขาเป็นพี่เลี้ยงที่โอเคที่สุดนะ You must have noticed a change in your son. Come on now. I think she's just scared though. วันนั้นผมนั่งกินเหล้ากับเพื่อนพอดีมีคนมาหาเรื่อง ผมก็เลย ผมบอกแล้วไง ผมไม่อยากรู้ มานี่หน่อยดิ ไหน
โอ้เจ็บปะเห็นโบว่าทะเลาะกันอ่ะ ไม่คิดว่าจะหนักขนาดเนี้ย ไม่เป็นไรแล้ว เมื่อกี้ขอบคุณนะ He was so hesitant in saying that ขอบคุณนะ ผมไม่ได้ช่วยคุณแค่ไม่อยากจะเอาว่าทริปแรกของผมเนี่ยทำพี่เลี้ยงผมตกงาน Again, he's twisting the nice thing to make it sound like it wasn't that genuine. He's so uncomfortable with actually being nice. ของอยู่บนโต๊ะนะคุณ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมกลับก่อน เดี๋ยวคุณ ช่วยอะไรอย่างได้ไหม อะไรอ่ะ ช่วยอ่านปกหนังสือที่ซื้อมาหน่อย ปกติผมจะอ่านที่ร้านก่อนทุกครั้งอ่ะ ได้ดิ Oh, is it the same plot? สวัสดี ฉันชื่อมี ฉันกำลังจะจางหายไป Oh. ตำนานบอกว่ามีแต่แสงอาทิตย์เท่านั้นที่จะล้างคำสาปนี้ได้ หรือจริงๆ ฉันแค่กำลังฝันร้าย ไม่แน่ ถ้าคืนนี้ฉันหลับตา เรื่องทั้งหมดนี้ อาจจะหายไปก็ได้ So it's not technically about blindness. ฝันดีนะ อะไรนะ อะไร มันเขียนไว้ที่ปกหนังสืออะสงสัยเจ้าของเดิมก็เขียนไว้มั้งทำไม คิดว่าผมบอกฝันดีคุณหรือไง Some shows make that seem like such a big deal, and I don't understand. It must be a Thai language thing. In a lot of shows, they always say Fandina. That's one of the phrases I remember. Why is it made such a big deal by some people? I've never actually noticed like at what stage in the relationship it is, because I didn't really think it was a big thing, just saying goodnight to someone. But there have been times in a couple of shows where one character has acted like really shocked and taken aback that someone said this to them, and I'm like, why? What is it that makes it such a big thing? อ่านจบแล้วก็กลับไปได้แล้วล่ะ เอ๊ะงั้นผมกลับก่อนนะของคุณ Is he checking to see whether it did say that?ผิดหวังเหรอ บอกให้ไปได้แล้วไง He's gonna say it. Go on! ฝันดีนะเนี่ยผมอยากบอกเองไม่มีใคร I don't know what's so special about it, but all I know is that that felt good. And the feelings are awakened, I swear. He's still wearing that god-awful top. The yellow! Oh! ผม
คุณเสื้อสีชมพูเป็นนมเย็นขนาดเนี้ยใครมันจะไปใส่เสียลูกแบบผมหมด Trust me, your bad boy image is reinstated with those bruises. สนใจหมอกเหรอนะ เอ้าไอเด Poor Jai, don't ไหน call เนี่ย him ว่าไปเรียน out. ต่างประเทศ มึงเคยเห็นหน้าพี่เขาบ้างยังพี่เขาไม่ได้หล่อแค่เสียงนะหน้าตาก็ดี ดูซะก่อนชื่อใคร นี่คุณเล่นคู่อ่ะ กูว่าพี่เขาแอบมองมึงอยู่เลยเนี่ยยิ้มไม่หุบเลย งั้นคืนนี้ผมนอนนี่นะ Do I smell the best episode coming? Oh my goodness. First off, I was so excited to see that he was smelling Jasmine again because he got so happy about that the first time. พี่เขาไม่ได้หล่อแค่เสียงนะ I love how all the girls are like, hey, feelings. นี่คุณเล่นคู่ I อ่ะ see you. กูว่า Oh, what does that mean? That That sounds like he hated his กู partner. ว่าพี่เขาแอบมองมึงอยู่เลย And the golden crest of it all. She's saying, I think he's peeking at you, while Mhok is singing, question mark, in front of a pride flag. เนี่ยยิ้มไม่หุบเลย No, I can't. งั้นคืนนี้ผมนอนนี่นะ And he tries to look at him. I am loving the way this is going so far. So it looks like we are leaning into more romantic territory next episode. And it's lovely to see that Day is going out again and reconnecting with one of his old friends as well. I'm so happy about that. Because his first venture into the world today, he still was hiding from as many people as he could. So to see him next episode, perhaps reconnecting with someone he knew from the past, is really great progress. And it seems that they're both catching feelings. They both had that smile at the end. And they both seem so happy when they're in each other's presence. So it's looking good. Things are on the up. I really love that as much as Day is insulting Mhok and not really complimenting him, when it came to him being at risk of losing his job by his mother, he stood his ground and stood up for him, because he does want him around, of course. He is great and he is doing really well at the job. He's helping organise his life. As I said earlier, he really is pulling Day out of the darkness that he was in, because he used to be in his room all the times with the curtains shut. Now the curtains are at least open every day. That tiny step is progress, but wow, today they really went all out and they went outside. They took a train to a different city as well. They threw them out, and as much as there was that incident, I don't think it was enough to put Day off going outside again. It didn't traumatize him that much, so that's good. I really want to see them get to a place where Mhok starts opening up about his sister, because I really think that the trauma with his sister is what motivates him to do all of this, and why he's so good at it, because it is almost like righting a wrong to him. He never got to save his sister, so saving Day is kind of the next best thing, and they are falling in love in the process as well. But there is so much trauma hidden in Mhok that we don't really get to see fully. It's quite subtly there, and if you really think about it, you can see that is his motivations. But I want to see him talk about it, because I think a year on he still hasn't processed it. Day at least talks about how unhappy he is with his life, but Mhok doesn't do that. So I do want to see Mhok kind of open up to Day at some point. It seems like Day is the primary focus for now, and it makes sense because he has this whole new way of life that he has to learn to live now. But yeah, somewhere down the line I want to hear Mhok open up about how he feels about his sister's death properly. My favourite scenes were probably, I mean, I'm a real sucker for that book scene, I can't lie, when he put the Last Twilight book in front of Day's grasp so that Day could be the one to find it. It was such a small, simple thing, but it gave Day so much happiness, and oh my god, it makes me want to cry just thinking about it. It was so lovely. It was so minor, such a minor thing, but Day said beforehand that like the Oishi green tea was the best thing that happened to him that day. So
Mort gave him an even better moment by allowing him to find that book. I also liked the changing room scene, what can I say? Close proximity and all that. It was really awkward and tense, and I feel like it was kind of the first... Oh, and the hair scene as well. Actually, no, finishing my train of thought. That seemed like the first time we got to see mutual feelings, I feel like. In that scene, both of them seemed like they were interested, whereas before I've got it more from Day's side, to be honest. Hair gel scene is up there as well. When Mhok was doing Day's hair, it's just, there was a lot of scenes with the longing touches, and as I said before, that is one of their main forms of communication, so there is a lot of touching involved, and it's just so intimate and so romantic all at the same time. They seem like a very romantic couple, and that is generally what I prefer. And then the hug as well. The acting is so good, like especially in that terrifying scene when Mhok got in the fight and then Day left him. Like Mhok's realization that he'd left Day behind and Day was waiting for him, and then he was scrambling. He dropped all his money and then he was scrambling to give it to the guy because he didn't want to leave him in the lurch either. So good. It was just so frantic, and senile Day being terrified in the road as well. And that when they hugged afterwards, when they reunited, the relief in both of them, you could see it, like their shoulders just sunk, like, oh, breathe out, exhale, we're safe now, because that was a scary situation for both of them. Yeah, it's so good in just every sense, really. Poor Jai. Her boyfriend is cheating on her, but she's better off without him. What a dickhead. Honestly, trying to pass that off as his sister when he was just groping that girl's butt. ICBA with people like him. Oh, God. But Mhok needs to learn not to resort to violence, because that is the unhealthiest way to deal with issues. And look what that just cost him. Both times he has been in a fight that we've seen. First time it landed him in jail, and then the second time he lost Day. So it just never leads to anything good. It's incredibly dangerous to fight people all the time. So just, if anyone out there is a fighter, don't do it. Be a lover, not a fighter. I mean, poor Jai and Kang are going to break up anyway. Beating him up isn't going to make anything better. It shows how much he cares for the people he loves. I get where he's coming from, but it's just so bad, so dangerous. There are so many things you can say about their dynamic as well, because they're so different, but they seem to like contrast each other so well. They both lack exactly what the other one has, and they both have what the other one wants. You can see how much Mhok wants to make Day's life better, and he is someone that always used to put himself out there with finding jobs, and now he's encountered someone who stays in the shadows, stays in his own house, and doesn't go out, doesn't put himself out there at all. He's abandoned all of his previous relationships. He's not in touch with his friends anymore, so he's really like on his own, and that's kind of like out of choice, whereas Mhok is alone not due to choice. So seeing someone out there that's isolated themselves, he really just wants to put Day out there because he has the opportunity to have something that he doesn't have. Mhok has never had stability, whereas Day has a rich home and a family that cares for him, and his friends probably will end up being there for him too. He has those options, but he's not seeking them out. So he's really pushing Day out there so that he can be part of the world again, because no one deserves to shut themselves away if it makes them unhappy. If you're happy being isolated, that's fine, but Day is in no way happy. So this episode really like kind of turned me around and made me root for Mhok more, because I have loved him from the start obviously and seen what a genuine guy he is, but this episode really showed it through and through, I think, because it showed how he really is not perfect and how selfless he is. I guess it's ever since that scene where he blindfolded himself, it really made me love him more, because he truly does just want to help Day and help people and understand them, because he knows what it's like to feel low, and if he can't fix his own problems, he wants to fix it for other people. And he does seem really happy with Day, but I worry that like if Day is going to get involved with his friends, he might not need Mhok more. Maybe that's how the caretaker storyline will go, like he might not need Mhok because he'll have his friends to help now. I don't know, just because we can see how Mhok is making Day happier, and Day indirectly is making Mhok happier, but there's no one actually there putting the effort to make Mhok happier, if you see what I mean. He puts in all this effort for Day every day, and he is loving it, but if there comes a time where he's not Day's caretaker anymore, he's going to go back to being unhappy. This has kind of given him purpose in life, and if he
ends up getting fired or losing his job in some way before him and Day express their feelings or are in a relationship, then he will be unhappy. So I don't necessarily think that will happen. I don't think they'll have a spell where they'll be separate. I think if he does end up leaving the job, it will be because they're in a relationship, but I'm just saying in the sense of if this wasn't a romantic drama where we know they're going to get together, if he lost this job, he would be back to how he was before, whereas Day, I feel like, will have progressed because he'll end up being more integrated with society, he'll have his friends around him and things like that, so Day will still be happy, whereas Mhok, his happiness kind of solely relies on Day right now, which it seemed like it was the other way around before, but next episode gives me hope that Day will be integrating with his old friends more, so yeah, it's good for him, but I'm a bit scared for Mhok. He doesn't really have anything else outside of this now. That's it for today, guys. Thanks for watching my reaction to episode 3 of Last Twilight. If you want to watch my uncut reactions, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 4. Bye!